Pesolo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o hello atua le pule ilea le sami le fanua Yali. pesolo mai Malor 𝚟𝚑𝚘𝚎 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 nei tayau whaawawina nei ali tautua le tātou o nganga ia i le nei tayau atalo Fatu sua malor 𝚟𝚑𝚘𝚎 ia o le a te ia tātou se talo ia ona tātou o le sina whasoa mene fionga le tua tai to mal nei tayau mato alfai mai fanunga le lei mato watu I lau fio le tua ia to mai lau fa unga mai lau fa miang fa awa wina nei ole ngal wenga folfola klopo kinto le tua ia wale lufi o to mafo fanenganga wale mato solinga fanenganga talo nei tayau ia kono ia lau fionga o si fa MALOSI au mo I mato ia ai sile na maulunga so winga mato talo lea o Yesu meni ia na MALOSI tau putato fasoal nei tai au le tusi le mai whenenga tuai tusi Sapakuka nong tau koe tonu ia fai pus fulono mas fuliva fulono fangata fuliva Sapakuka on tau petun ia fia fetovina le fai pus fulono fangata mai le fuliva na ufa longo ai on sapo tua vale ai leo lo manava sa te o lo mutu le leo o mai ai le pala yo vili o te mu ai lava ai file mu wa o ile asol poponga le alwa e o ia ile no si mai ni taua ia te tatou I lava ina le funga mai le mati le ai foi I vine e vale le fuo le olive ele tupu mai foi ni me ai le fanua fa matia le lafu le fanua e fa matia le lafu ma moe le lotoa ele ai foi ni povi le falpovi e peita ia o te ori lava le ri o te fia lava I le tua o lo fa o la tanga o le tua le li o lo MALOSI ia na te whaia o vai pe o vai o aila o ia foi o te savali ai ia o mea maurunga I heard and my heart pounded my lips quivered at a sound 𝚟𝚑𝚘𝚎 crept into my bones and my legs trembled. Yet I will wait patiently for the day of calamity to come on the nation invading us. Though the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vines, though the olive crop fails, and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen, and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God my Savior. The sovereign Lord is my strength. He makes my feet like the feet of the deer.
Amanuia tele mai le tua ile whaitawina o na whiong pa ia nei tai au. Tu mau atu ia te ia na lava vi inga nei se ia o le whawavau lava a mene. O se manatu au tu le tā whasoa le nei tai au. Whapuina whapea o IEOVA le alii o loo MALOSI ia. IEOVA le alii o loo MALOSI ia. The sovereign Lord is my strength. The sovereign Lord is my strength. Tala malama maua whawhangongo tang iau foi whawhonga Samoa. Ai o se whiau e tui whamanatu le nei tai au. Molo tā savalinga whanenganga. Upu ia na tala noa ai, pe na tau tala iai, perfeta Sapakuka. Mai Sapakuka, au IEOVA le lii, o loo MALOSI ia. Au IEOVA le lii, o loo MALOSI ia. Samoa, ma le au Fatu tua le nei vai tau. O te lei loa I 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ma 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑. I lo tātou si manga wa iai ma le lalorangi mea wa tutupu. Te leo taua ma whewesia inga. Ua whewhamasino ai tangata ma tusi limu. Ua tau tu ai tangata ma malo ma taitai o malo. Po wai e sao a wai e sisei. Ma ua tupu ai le whiita ngai. Ma ua tupu ai le whi alfani. Ma ua whapenao na tupu ai le no nofo whatasi. Whawhita uli lea. Pea e tātou wa ai fo I le laro langi. Mai se lava nei vai tau. Le taua o whai nei le vāo le nu o le atua. Ma ona uso tua oi a Palestina, 𝚟𝚒𝚍𝚎 Palestina. E o mai al te minei o lo whai a whetu leia inga. Lo whai lava tusi lima, po ai e sao, a ai e se sei. Po whea na mafua mai ai, a whea na matai. Atu te lo tau. Wa amata na fia ai malangona maloto tangata. Wa iai tangata wa au I le nu o le tua. Ya Israel, rawa ia whai tangata wa lango ia Palestina. Ua whamasino ai po whea sa. Ma ua tupu ai le whiita ngai le vāo roto tangata. Le ngata I le nu o le tua ma. Ai mali tele o malo. Sausila mio fo I Samoa I so tātou atunu. I le telo le mau whamasinonga. Ua whe tusi lima ai. Ua whe whamasino ai. Tangata. Ua tuwai e le isi tu le leanga le isi tu. Ua tuwai e le isi tu le sese le isi tu. Ale me maadie wafa ina I loto tangata whanongolo. Ua vai lua ina ai manatu malangona o tangata. Ono wale ai se tali, wale ai se tonu mautu. Wale loa po feo iai le sao maleami o tonu. Le tele le nao whamasinonga. To tonu o le nuu, to tonu o a inga. Ai le whainga malo o iai nei. E o foi to tonu I kalesia. O tu lai mai a whamasino. Whamasinonga ua whamasino ma. Ma ua vea ma mea ua whe vai ai whina ngalo ma loto o tangata. Whapena se ata. O ta oto le mata upu pen sa whaitawina. Perfeta o Sapakuka.
o loo tau wali mai ai se ata whapena. Se mea o tu lai matupu. Ai sa moa le fesili nei mea uma ve vesi ele raroranga. Ma nei mau whamasinonga tonu ma le lea mi o tonu. O le fesili. O sila fia ea le tua nei whamasinonga. O sila fia ea le tua nei whetei na inu. Le vao ma no mai se lava le nua le tua. Ia mai se foi tu tono lo tātou. O le tali. O lo o sila fia ea le tua mea oma. Le anga iai nisi wa fesili fea ea oe le tua. Ai sea ea wa tupu ai nei fe vai vai ina. Sea ea wa tupu ai nei mea ilo nuu. Sea wa ele tali ai. Tele iyo manatu malangona wa langa langa. Ai o sila fia ele tua nei mea. O le tali e sila fia ele tua mea o. Pena le ata le mata upu sa tato faitau. Ele perfeito Sapakuka. O le perfeita sa o ina le lei. Le lei lona o ina le tula fono a mosei. Le winga le ingo perfeita Sapakuka o ia le taofi. One who embraces. Mana ia le ingoa Sapakuka. O le na te taofi ina. Pe na te o pongi ina ia malosi. Le perfeta lea na faali ai le falinga. Na failoa iai e le tua. Na failoa ia Sapakuka la patai 𝚟𝚑𝚘𝚡. O loa ngai mai le whamasinonga le tua. Ona o langa ang sala wa hafi ai o langa o tangata le nu. O le calling le na Sapakuka to warn the people of Judah to the coming judgment. Loa ngai mai le whamasinonga tonu le tua. O le vala wina le na sau whae loa whamanatu. Ina wa umana tuu wharinga ni mawhawhau mai loa Sapakuka. Ona te e leo le loto Sapakuka. Sa whaasea Sapakuka i le tua. Whital non tau mua lua mal tolu. Tau mua no ta whae loa ai. Le whae linga man whae loa whina ngalo le tua. Sapakuka ina ia tau ilo nuu saita. Le whamasinonga le angai mai ono lo tau wola le whapa ia ina. Lo tau wola i le angsala. E ile vaai whantangata Sapakuka. E le taunga maa lia i lona whina ngalo malona roto. E le nata le talia ina. Le whina ngalo lele le na whasea i le tua. Pe ua sai Sapakuka i le tua. Ono le pule le tua e whatanga ai nei me tutupu lona nu. E whasala ele nu, talu le ola le usi ta ima le ansala. Mai leo le alanga le Sapakuka ntau mua, mai o vai, te wala au se ia whea. A e te le whafufonga mai lau. O te alanga atu ia to oe ono o le sawanga. Ai e te le whaola mai lau. Le o whaeloa iai e le tua. Pua ngā mai whamasinonga o le a o iai ta ngā tānu. O le a tōla na pule na te whatanga ai. Nisi o malo o nu esi. Pe i paperenia e whatau nu o elfina ngalo lea. Sei sasa ma sei ia o aere. Ao i nāna te e aile urunga elfina ngalo Sapakuka. Na te lei talia ina. Le fina ngalo leo le tua. He questioned. He complains, God. Why do you tolerate wrong? For me, it's a sin in our life. Destruction and violence are before me. There is strife and conflicts around. Fai le atupu le mea le tua. O mea ia o le atutupu. O le a wha luma ina o tangata.
o le ave vesi tangata, o le afe misa i tangata. E le I ngofo malie le fina ngalo le perfeta, le fina ngalo le atua o whailoa. Ina ua fina ngalo le atua se I wha tonu fo lau se ia wai le o langa tangata se ta e ala I le whasalanga ona o le ola te I le atua. Mai leo Sapakuka, sea ele mea we whaali mai ai a tia. Nea mio leanga, ma sila sila le puponga. Ua te ele loto, ona o le fina ngalo le tua. Le lau mai tangata e le a mio tonu, e whaasala ma whamasino tangata a mio tonu. Lona sa'i lea I le tua, lona whasea lea I le tua. Fa mai ia, perfeta le tua e le tonu lau whamasino. O whapio pio le whainga o lau whamasino. Mai le sa'o lau whamasino o le awha. Ua te ele tangata na whaia le tua I le tua, ona lona le malama. Fa mai leo le tadia le tua, na ua uma na whai loa le whaasea. Ona tau noa leo le tua sei tali, sei tau wha malama le mai. Ma le loto ti ngā le perfeta ua whola I le tua. Ina ua tau le tua le wha awe alo e tau. A ua ia whesilingia le tua. Mai leo le sa noanga le tua, whai po 5 milionu. A wā whautau te langa ina kalitaia. O le nuu sa wā ma le tele wawawe. Loia e la tau e o atu le lau tele o le lalolanga. E whai mo la tau mea no nofo ai. E le ai le o ni o la tau mu. Whai loe le tua le wha moe. O le a ia wha tanga ina I lana pule. Le nuu o kalitaia. O papele nia, ina ia whape nā ona discipline ma o ina ai. Ma whatonu ai, ma sasa ai ina ia o ai o langa o tangata saita. Le mele o malama ai Sapakuka, I lana wa ai wha tangata, e sea o le a whasala ai, le nu o le tua. A sea le a whatanga ai tangata onu ese. Tangata I le talitonu I le atua. E o mai e whai ma to o lona toa sana. Pio se whape nana whawae lonet. Mai e le tonu lau whamasinonga le atua. E le sao ma le ami tonu. Ua whapio pio lau whamasinonga. Mai tatou le ngangano le ita ma le fia. O le loto ona o le pule ma le pule ao a le atua. Mena na tupu I le perfeta o Sapakuka. Le ngata nā, mai leo le tua. Awa o le whalinga na tuina atu mo ona aso ua tuina. Ai tau tala mai pe a o I le unga. E le pe pelo lava, e ui lava na tuai mai. A ia whatari pe iai. Awa e o mai lava e le Fatu wai. Tasi le na tali ai le tua. Sapakuka ina ia malama. O le whaiunga wai whaia. O lana lea pule whaito tas. Molo nanu. Te loa. O le vaenga mua na le whasia. He complained God. He asked again God. And his judgment. E te me whape nā e fo tātou. E te mi tātou te le loa ai. Mea e whetalai mai ai le tua. Mea tu tupu o tātou o langa. E au ngā e discipline mato e whaatonu fo lawai. E te mi tātou te whisilingia le tua. Ai sea le tua o tupu ai le nei mea.
Sea tupu ai nei whawhita uli atia. Alale i manuia tangata i re tonu i atia. Le siu manga ma leo langa. Whea ngai pia tātou ma whawhita uli. Ma mea e ono whatupu. Whatanga le tupu i to tonu o tātou a inga ma o langa. Ai maiso nu o ma lo le kalesia. Ai tātou te leo i loa. Ole mea na whatanga le tua. Ole fina ngalo leo le tua. Pio le mea na le sa tupu i le perfecto. Sa ia te tei. Sa ia le whalongo. Sa ia le usita. Ai sa te tau na usita. E alu e tau le fina ngalo le matai. Mo ta ngata o saita o Israel. Ina ia salamo. Mali liu ina ia awane yo o mai le whamasinonga a le atua. O le vaenga mua le nā le whasea. O whasea i le atua malona le no. O le atua pule a wau. Na whaatanga ina mea ia e tutupu. Ona iailo na whamoe malona fina ngalo. Au whatua tu wai. E witemi tātou te whisiringia i le atua. Ma naia. Lo tātou wa o mai. Ile mafutanga le tua ma Sapakuka. Principal la le tua yana fionga. Usitai mua ona whaitio muli aile. Open first, complaint after. Ai mea lea wa tupu ya Sapakuka. He complained first and obey after. Mua nosso le itam complain. Ma whasea ma whesiri le tua. A ua leo si tai e tusa malona wala wina. Iwa te me whape nā e tā ua lo tā wala wina. E wawe lo tā whasea ma tā whesiri ngia i sea le mea. I sea le mea. Tātou te lei loa. Le whamasi nonga ami o tonu le tua. Ma enga mua le nā. Ua tu lai. Ile perfecta o Sapakuka. O le vaenga lua o le whasea. Wa umana whasea i le tua e ana le whiau ma le walawina. Ai ina watali ai le tua. I ele taimi o te whatanga ai le malole na. Le la tau te whaia lo whina ngalo. Tau te matua ma o whan. A ua to e complain wha wa uman fai se ai le tua a wa fa se ai le nu un fai lo le tua un tau po to ro am tau po lua ro fa pe na fa se le va en lo na lua le po kalame le tua pa mai se ai me le a mai ai le tanga le a mi ton lai fa te tau ya papelinia tanga ta kalitaia ile pule a wa le tua na ia to tofia tanga ta ia. I le tali tonu ia te ia, I lana pule a mai, sei whai masasa, whai mato to olo na to sa. Ai, te te fo le loto Sapakuka. Ua to whesili fo I Sapakuka I le tua, I le hami o tonu le mea o le a whai. Sea le a mai ai tangata I le tali tonu ia te oe, e le hami o tonu. E whaasala, ma whaatinga ina, tangata ami o tonu. O Lord, are you not from everlasting? My God, my Holy One, we will not die. O Lord, you have appointed him to execute judgment. O rock, you have ordained him to punish. Your eyes are too pure to look on evil. You cannot tolerate wrong. Why are you silent while we wicked swallow up those more righteous than themselves? Siliano manino fufonga. Telefia sila ile ambio leanga ile ma fai foi na sila leang sala
Se a ele mea te sila ai, i e whai lea mio wha ole ole. Ma ele whetalai mai, ina whasiote le tangata ang sala, le tangata mio tonu ia tei. Le whawa tau whetini. Complain le tua. A le ho complain i tangata i wa while le tua. E o mai sei discipline tangata ang sala man whanongo tālo na lu. E leta lia fo i le loto Sapakuka, le mea o fina ngalo ai le tua. A le na whesiri iai, o eo le tua. A whiwhea, ona mai nei tangata e le i loa oe, songa whai tangata na e while whai monu. Wa uma na whasea, a ua toi whasea fo. Sea le talia le tua, mai leo le tua. The wicked, they mean the righteous, so that justice is perverted. Sea ele mea, koe whaani mai iai a te au lea mio leanga, ma e sila le pupunga. E yo numan whatafuna ina ma le sawa, e iai fo'i whiwhina wa inga mamisa. Ua lea mio tonu le whamasinonga. Sio ina lea mio tonu. E lea mio leanga. O whaia ma le o sio ina ma le whapio pio o lau whamasinonga. Ma na ia le whasea na watu. Ai tali le tua. E sili ana manino o fufonga e te le fia sila i le amio leanga. E le ma fai fo iona e sila i le ansala. Sea ele me te sila ai. Fai le amio fa oli. Ma ele fetalai. Ina fai le amio. Fasiokte le tangata ansala. Le tangata amio tonu ia tei. Ole. Saunoanga le nā le tua. Ma tali mai ai. Le tua le fina ngalo whasea. O le nei tangata o Sapakuka. He complained first and obey after. Whasea e le tua, whasea e tangata. Me le tala, le toe tali e le tua, e le whasea lona lua. Sapakuka, mo le tangata. Ma le whamasinonga le tua na whai mo la tau. Wa le whalinga na tu ina atu mo ona aso wa tu po ina. Ai tau tala mai pe a o le unga e le pe pero lava. E i u lava na tuai mai. E ui lava ina tuai mai. A ia whatari tari pe iai. A wa e o mai lava e le whatuai. Le wa tari le atua. I le whasea Sapakuka ono tangata ia. Fa meile o le tali le tua. Whatari pe ma le ono sa. Wa uma na uta pena ina foi le whasalanga mo tangata na. E ui ai tuai mai. Ai tau nuu lava. Mana ia le tala saunoanga le tua. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and it will not delay. Saunoanga lea le tua. Se tau whaamana malama le loto te o Sapakuka. Ma le ona loto ti ngā ono le whamasinonga tonu le tua. Na whaatanga ai Papelonia heo mai e me le tua Sapakuka. Ia e whaatali ma le ono sa. Patiently wait. E ui ana tuai atu la po kalami. A uma na whaatanga le nuule e whaasala o tau. Lo nuu. Ona o whaasanga leo sisi nuu. Na te whaasala ina le nuu lea. O le ami o tonu leo la whamasinonga. Wala na tupu le whamasinonga le tua mo ona tangata. Ona o le ola le angsala. Ona o le ola te le tua. Ma le ola le whapa ia ina tangata Israel. A misal fe au mo saita. Leo wa predicted.
iai e le tua puaponga ma le whaingatā le a o tangata. Pe a o le taimi e whaatino e lona whina ngalo. Ngate whaatanga ina nui. Tangata nu ese. E le tali tonu ma whaatua tue le tua. Ina ia whaatau nu ua lona whina ngalo. Lea na tali e le tua e le te te. Ma le loto ti ngā. Ma le whonoa Sapakuka. E le whea lea I tu a inga whamasino. Ona tali leo le tua whaatali ma le ono sa. E iai le taimi, tau te loa ai le matau tia o le mea o te whaia. Te whaatanga ina I lātou, ai a uma ono whaatanga ina I lātou e whai masasa, e whai mawhao sala I a te o tau. E iai isi tangata o te whaatanga, ma isi maro e whaato I lalo, ma sasa le nuuna lātou whaasala I a te o tau. Ma neia, le tau mawhai o le atua e reveal atu. Lona whina ngalo, le anga o le atua, ame tonu. Na manatu Sapakuka. E le sila fia e le atua, le moni ma le whamaoni ma le ame o tonu lana whamasino. Ai le vaai le atua, le anga o le atua paia. O le atua whamaoni, o le atua e ame o tonu. E le fia le ansala. Na te whaasala foi le ansala. Le na ia fola le judgment mo tangata Israel. Le na vaese le isi vaenga, I tua inga se fulu, pito I lunga, whatawhe subia. Ai a mai le lua le lalo ma ave papelania. O le ami o tonu le naha le tua, tusa male ola I le ang sala onu tangata. Le vai liu le na nefu ai le silisila. Ale perfeta o Sapakuka. Na ia le fia talia ina ai le fe au na tuala au ia oia. E alu e tau. Ai ina ua tali le tua. O ina to a lama ai lona fina ngalo. Ina ua tali le tua I le na whasea le tua ma lana pule. Ua tali le tua I le na whasea tangata ia ua pule le tua e a mai. Sei sasa ma whasala ma o a ilo rato sori tu la fono. O ina na nofo e loa ma malama. Ma ua whaafutai lo na roto I le tua. E sea leanga o le tua pule au au. Tau maua mai la tātou le nei tai au. Le whawhita au le tupu le perfecta leo Sapakuka. Sa ti ngā, sa te te, sa le fia. Muli ane ina ua tau noa le tua, matali le tua. Oi na sui ai lona fina ngalo. Ma na ia le tangata whalongo matoi usitai. E uia na le usitai mua. Ai muli ane sa ia toi usitai le tua. Mai le mtau poi tolu na ua whaamatala mai ai. Se vaenga ole tali a Sapakuka. Ina ua malama le fina ngalo le tua. Ona ia li liu leo le loto. Li liu le ngangana. Sui le ngangana. Sui le na winga. Ma ua ia whamaulalo le tua. Ole mai leo saunuanga Sapakuka. Ina ua malama. Whamasinongo le anga I mai matuama tau tia lava. Le ai se mea to toi le fonua. Le ai se manu to toi. Le ai se tangata o le afa ina umo tangata. Ina ua ia I loa malimana malama. Le toa sa. O le tua le afa tanga ai papelonia o mai. E fai mato to'o. O le e fai masasa o rona toa sa. Ua ia I loa. E tau nuua le fola folanga. E tau nuua le toa sa o le tua. E le mawhai se isi o na sui. Se ia wangana ua salamo rona nu. E peta. Fono pia le salamo rawa tangata. Lena whai mai e leo le. Safia finga le feta o Sapakuka. E lava na uwi loa e le funga mai le mati le aso. E le ai fue ni fua le vine. E i wale fua le olive.
le tupu mai mea ai le whanua, wha umatia le lafu moe le lotoa, le ai ni povi le whare povi. Ai peita ia, o te oli lava ia IEOVA, o te fia lava i le tua, o lo whaola tanga, o Yesu le li, o IEOVA le li, o lo MALOSI ia. Wow! Ua le ai se te ua le ai se toi whai tio i le tua, ua le ai se toi whaasea, a ina ua tate le tua le loto, ina ua opene le tua lan tawaso whale nganga whapupula, o na mata whale tangata sa tawaso i lana wa aini whina ngalo le tua, o na sui leo le ngangana, o na sui leo le loto, ma ua wha maulalo ma whalongo. He ultimately changed his attitude. Sui winga. Sui ere, tu ere, sui ere, Sapakuka. He ultimately changed his madness. He ultimately changed his doubtfulness. Misunderstood. When God revealed his sovereignty in him. When God revealed his sovereignty in him, he turned to God, committed himself in doing God's will. Wow. Mana ia le fasi, pito lea, o le perfeta, o le olanga ma le mafutanga perfeta, Sapakuka ma le atua le taimi muli muli. E uia, sona whangau le malie, aina ua mala malama mana ngona mausita, ona sui leo le ngangana, ua ngangana o le tangata ua salamo ma whamabla. Ma ua talia ma tali tonu e moni a le whalinga na ia iloa le meo le atupu. Ma na ia ua le tilo i whawhitau le ao mai. O mea ia ua palu ia o le atupu le nu. E le whaingo whiana talia e tangata. Le anga le o au iai le mala malama tangata le toa sa le anga i mai. A ua iloa e Sapakuka. O le ala te tele o popo ngā, o le ala te tele o whaingatā mwhawhitauri, o le ala o fia ai tangata nuu, le lau le ele, tangata tai o tas. A ua le mawhaina sui lo na roto mo le tua. He ui lava. Though the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vines, though the olive crop fails, and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen, and no cattle in the stores, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God, my Savior. The sovereign Lord is my strength. Ua ma naia le suinga e le atua o le loto le mala malama. Pe a whai le tua e tupu mea na wai folofolo lo nuu o te le popole. E mau pea lo Fatu tua i ato. Pe le ai se vine, pe le ai se povi, i le lafu, pe le ai se i le whanua, telo mena ta ua pele ai mena wa o palaina pe anga i mai paprania. Tele popole ina mea. E mau pea lo Fatu tua i ato. O lau pule au au. O e lava. O lo oli. Ma leia. Swinga le tangata. Ina ua ia malama i le fina ngalo le tua. Meo le atu tupu. Le whamasino tonu le atua le atupu. E le tupu fua le whamasino. Ina se ia o ma o ai le ang sala. Ma le ola te ma le furitua lona no Israel. Misi ang tangata o 𝚟𝚑𝚘𝚎 le tua. Ai a umana discipline. Ona ia whaasala leo i la tau e. Sa le fia iai Sapakuka. Wha maoni mai tausi whengainga lava le tua. Mana ia ukore. Whirwheta. A o au. O te oli lava ia IEOVA. O te fia lava i le tua o lo whaola tanga.
O IEOVA le rii, holo o malosi ia. O IEOVA lo li, holo o malosi ia. A wa o mai. E valawina perfecta o Sapakuka. Whai malui tau mo ta ua peona o whola le amatanga. O lo tātou wola I se lalo langi ua tumu I le tusi limu. Ua tātou wola I le vai tau o tele whamasinong. Ua tuli I lava le sao le tangata ia. Ua tusi le lima I o tusi mai le lima. Ua lei loa po feo iai le sao. Ua lei loa po feo iai le ami o tonu o mea nei o I unga o whamasinong. Ua lei loa po fea a mapu iai tangata. I le loto ti ngā, ua a tupu mea nei, ua langa langona, ma ua le mautonu manatu malangona. Pisa tau whape nā, le malama, le perfecta o Sapakuka I lono walawina, male to sao le tua le angai mai. A ina ua ia malama, o na ia whaftai le tua. Sa moa ma la Fatu o tua. Pēn whai antoro tātou wola le vai taimi o whainga tā. Ai mā neia lo tātou mana malama le lei. I le whina ngalo le tua. Le anga iai mea e whakanga le tua e tutupu. Ina ia whatonu fo lau ai lo tātou wola. Iai voi taimi e mi milo ai le tangata le mea moni e whaima mea se. Ai mi milo le mea se e whaima mea moni. Ai one ngalo. O le alava le tonu ma le sao tātou whamasinong. Le asi le sila le tua I meu. Le whasea ma le fia ono le whamasinong tonu o le tua. Aina ua malama I whina ngalo le tua. Ona sui lea lona attitude. Ona sui lea lona loto. Ua komita lona loto I le tua. Pape nā fo I tātou. Awa nei a vea fita, ma whawhita ule le wholanga. Pe a whai whe tau I oe, mani lui tāu te tele. E nisi lo I tātu ia toi. E nisi lo tusi lima atu ia toi. Po le nā fo e te tusi lima I le isios. Po le nā fo e te whamasino atu. Po le nā fo e whamasino mai. O le atua lava le tata. Si la fia e le atua meu. Ma o le atua le whamasino a mi e tonu. Ma na ia tala noanga le tua. Na tali ai a Yesua a ia Sapakuka I lana whasialo na lua Sapakuka. You need to wait. Patiently wait. Whaatali ma le onu sa. Sa moa pe a whaifo I wa whaina lo fina ngalo ma le loto. Se whamasinonga se whaiunga. Ua tongi mai e le tau I lo fina ngalo wa a whaina I oi. Whaatali le taimi le tua. Le anga me whaina mi milo le whamasinonga le mea se whaima mea sao. Whaifo le mea sao ma mea se. Ai manino le si le whanga le tua. E sen manaia o le tūlanga lea le vāo Sapakuka o tau whai loa mai ai le pule a wawa le tua. Sovereign Lord is my strength. O le paua leo le tangata ke usiano. Paua leo le whamasino a mi e tonu. E tali e o mafutianga. E tali lau ti ngā pe a whai. O a whaina oi. Ono ni tua inga. Ono ni whai unga. Ono ni mea wa la whai mai a toi. Ai lau wa ai e se se. Ai le sila whanga le tua. Ta tia I le tua. Mana ia. Le ata lea e toi. Moni mai se whi au mo tātou. E pule a wao le tua I mea uma. E pule le tua I loto o tangata, loto tupu manro. O le pule le tua na ia whaatanga ai. Le loto ne puka nesa. Sau whai. Pule whele tua na tofi mai ai me taim persia whaatoi lau. Ina ua uma ese wha maoni le tua. Ina ua uma na whaatino le o sa. Mole nu. Ele I maua I pele pule a papania. Na tofi foi ele tua isi malo e o mai fato I lalo e sasa foi nu lea e se le fa ma oni le tua ia na forfolang ai na ala na fatanga le tua tangata le fa o ina ma le tali tonu ia te ia
se ia awa ia ilona nu. Le anga e whalongo ia te ia ai le whalongo. E muli a te ia ai le usi tai. O le pule le tua na te whao ngā ai le isi tangata. Pe taritoni a te ia pe le ai e pule a le tua. Pule le tua i le whai unga. E pule le tua i mea uma. E sila fia le tua whai unga o tātou whi naunga. O ni whamasinonga le tonu masao. Aua e te popole. God is in control. E iai le taimi a le tua. Le na whase a ai. Whawhewhea tangata ia. Whena o mai nei tangata. Mai le tua whatali ma le ono sa. Whatali. E iai le taimi e te waai ai. I lau pule a wao ma la wami o tonu. He rei pe pelo le tua. Le na toi encourage ai le loto whawai vai o Sapakuka. Ina ua ia malama. O le tua leo whetalai e pule. Le na maua lunga lona loto toi wha malosia. E ui a le a ui lona nui to tono popo ngā ma whaingata. Whai mai e taula i ato e le tua lo oriori. E mau i ato e lo wha moe. Ki si ano ma leo whātua tua le nei mai tau. O whaingata nei mai tai. Tele na whaina. Ta tau i whawhita uli. Whamasinonga. O tua inga. Tusi ngā lima. Tala whai mai atu. Ai aua. Nei a vea mea nā leo whātua tua. Ma mea discourage ma tupo i pēro wita pē Sapakuka. Ai ina ua malama i whina ngalo le tua. He ultimately changed. He humbled himself and honor God, accept God's calling and God's will. He trusts God and believe He is sovereign Lord. He is His strength. Ma neia foi fa MALOSI le nā mo tātou. E ui a, ina tele fa whita uli le nei mai tau. Le āgai mai, ma te fia tau pēr leo Fatu tua. E le oa ngai le lalo langi se file mu. Le anga wa umana walo ia le tu spaya. E tupu tele le a mio le anga. E anga i mai fa whita uli. E le a vevesi le a matua lulu ina le whawai. A inga nuu malo e o le ngā wenga le tua. Le lea pe a lulu ina whawai o tātou tanto nunga whakeusiana. Aua e te loto vai. Pipi i pei o Sapakuka i le tua. Mai pe a lava me tupu le yo vai lo nu. O te oli pea i ate oi. A inga mele Fatu tua. Ono saiti ngā ma whaingata. MALOSI. Tali whawhita uli. Oa me whaingata le savalinga. Nei se mea leo sila fia le tua. Sila fia le tua me uma. Tu i le tua lo tātou loto ti ngā mani mawhitia. Ono ni whai unga se sei. E lafi lava e sao lava le tangata i anu whamasinonga tonu. A o le tua le tātou pule a wau. O ia le nā te sila fia mea uma. E tuai lava ai whai mai. E tali mai lava le tua i lona taimi. Mea le o tātou loa. E tali le tua i lona taimi. Tātou wha tali le tua. Le ase a venga le ase mawhatiana. Le a whai se ngase. Le a whai se whawhita auli o e tau. Ewe ina. Aua nei a vea nā mea. Ma mea e whao ai lo fia le ri. Tau lo pe le ri. Lo wha moe. O IEOVA le ri. O lo tātou MALOSI ia. Aua tatu whalangolango lo tā MALOSI. Aua te whalangolango le MALOSI ma le ata mai o isi tangata. Le mai le angai malaia le tangata. E whalangolango le isi tangata. A ia whalangolango ia IEOVA. O le alawa le mea tūlai e tali IEOVA e le ame e tono i se taimi. Se wha MALOSI. Tātou ono sai whaingata. I le Malaysi. Tātou si tai mua na whase a muli ai le tua. Le ale mea wako laia le tua alwe whai. Pe whaingata pe ti ngā, pe mamafa, pe mama whai. Ona whaamanuia lea le tua. Ia. O le tua whaamawhanwhana. Pule a wao le nā le tua lo tātou wola.
na te sui le tangata whamawalunga le whamawalalo, na te sui le tangata ita i le fia, tangata whanau noa i le fia, na te sui la ngona tangata le mautonu i le mautonu, na te sui la ngona o tangata i le malamalama i le malamalama, pe a whatanga le atua e na te taitaina lo tātou soifua whalenganga. O whai, conclusion, just to remind you, God then gives Habakkuk a new understanding and insight into the very nature of God. Melena tupu i le walawina o Sapakuka. Matua nefua le amatanga le pula ma le vaai, au le tua lava na ia to i whamala malama Sapakuka. I vite mi whape na i tau te le malama le tātou walawina i le tua. Vala awina i tātou e o e whainga luenga ai aku whekau i mwhawhikau. O na tau waure na nofo a whemai o le tua na te toi whamalosi. O le tua na te toi suia. God is good, fair and wise. And man's responsibility is to confidently place faith in him. Toi whamanatu i a toi le wōn lea fiafi. O le tua lea te whatapuai mau whatua tua ia. O le tua o le tua e whea na whamasino. O le tua e pāleni e tu tusa umata ngata i silwhanga le tua. E le teimi whaata ngata aia tātou waai. E le teimi whaata ngata aia tātou whilwhilinga ma tātou whaiunga. E le teimi tātou temi milo ai le mea moni e whai mea se. E le teimi milo e fo le mea se e whai ma mea moni. Ai le se me lilo si fanga le tua e fea fama sinonga le tua. Ai pe a ua e a faina i ni fama sinonga le a mi tonu. Au e te popole fatali le taimi le tua. E ye le taimi fa mala malama ia le tua. Ma to le tali le tua. I le a mi tonu la na fama sinonga. Mo ona tangata. God is a righteous God. Yes. Le tua le ta te tāpua iai, o le tua ha mi o tonu. Whiu tātou e whai le mea le tonu i luma silwhanga le tua. E a mi o tonu lava e whai unga ma le sila le tua. His judgment is right. Whamasinonga le tua sao. Le no whai atu le nei vai tau le lorolanga. Ua wheu tai solo i unga o whamasinonga. Ma lo nu. Hoi tono le ngalwenga le tua. Ua sao mai ai por kiki ko. Tātou whai le whamasinonga tonu le tua. Hau whai ngalwenga foi tono le ngalwenga. Ia whai male ami tonu le tātou whamasinonga. Ma tātou whilwhilinga. Le anga le ngalwenga le tua le ngalwenga e pa ia. Le tua malana whamasinonga. Sa'o lava mafea. He hates sin and he also punishes sins. Just to remind you, my dear brothers and sisters, God's enemy is sin. He hates sin and he punishes sin. Toi whamanatu, ma fuangana o le awhaingo Sapakuka, e le walawina, ma le la wama le tua 𝚟𝚑𝚘, e ino le tua 𝚟𝚑𝚘 le angasala. Sa uni le a whasala o tau le tua talu tau angasala. Whai loa mai a tātou le au Fatu tua. Whai loa mai a te au o le angasala o le mea ino sia le tua. Tātou ese ma le olanga angasala. Tātou ese ma le olanga le ami o tonu. Le anga e whasala ina i tātou i le ami o tonu le tua. Na te whasala ina i tātou. E rei whapea vea o sala elu. Ona whasao le tua la no tangata na i whiwhi. God is a righteous God. His judgment is good and fair. Whasala le walaki a iman via i tātou nuis. Yeah, and the sovereign Lord is our strength. Ole, IEOVA le li'i o lo MALOSI. Ya, au maia. E tau tinonga muli muli. Whaima matua nea fiafia perfecta o Sapakuka. Whaima whamalosi au mo e leuso ke whishan.
te mali tina le uso, tu fine, tato loto te tele. Fai lo tanto vala wina, fai loa le fina ngalo le tua, ina ia tato wese ma le ansala, ina i sava vali o tato tangata le ami o tonu, le anga e ami o tonu le famasino ami o tonu, o le tua le famasino ami o tonu, e tonu fo ila le famasino. Tato fo i o fai ngai ma le whainga o famasino ngā nei veitau, i o tau mata tau i le tua. O le ala vale me mi milo le famasino i lalo nei, fai le mese se ma me sao, a fai le me sao ma mese se, te tau atu i ate oi, e le aima se me e lilo le sirfanga le tua. God is a righteous judge. E whamasingo umaka koe le tua i luma le fo whamasingo. Pe a whai tātou te whaia, ma le ami o tonu, a ro oi mati ngā loto o tangata. Lea lea, selma nei ale, ale whiau Sapakuka, ma le la maafutanga ma le tua na whonoa iai le tua, Sapakuka. Whātali ma le ono sa. Ia le taime o te whola ia toi, mea tau te lei loa, o i nāna sui ai, ma whalongo mausitai. Ma nei a, le principal, e uia na sui e Sapakuka. Whaikio mua e usitai mulmuli. Ai mō tā ua, usitai mua, i le tua manon finangalo, o na tā whaikio muli ai lea. O tele i tangata whaikio nei vai tau. O tau le tangata usitai i le tua manon finangalo. Ia o whiau le nā, mai le whionga le tua mō tātou. Wa o maia, le olanga, ma le vala wina o Sapakuka. Ia aua ni ngalo ia te oe, o le tua, na vala wina i tātou i whaia, lona whina ngalo i le ami e tonu. O ia o le whamasino ami e tonu. Na te whaamanuia fo i tātou, pe a tātou whaia lona whina ngalo. E ino le tua le angsala, na te whaasala fo i le angsala, le a fuanga o le a vaese o lona nuu mai le lele. Whaatanga nisi la tau te whaasala ina. Ia, tātou wola i leo langa whapaia ina. A whai tātou te wese, ana la vea ina leo tātou. A whai tātou te ola pē, le soi fuanga nei, ma le lalolangi nei, i le soi fuanga angsala. O nei ngalo, lai whaatali le whamasinona. A le tua na te whamasino ina, i tā ua i o tā angsala ma se se. Ia, aton folau le nganga le tua le tātou whainga malanga. O alama meu tutupu, o mai, o mariu, o whainga tā, le asa meu mafutia e lo loto le nei taimi. Mai a Sapakuka au IEOVA lava le li, o lo MALOSI ia, a apa ia te ia, tangi ia te ia, sa ili ia te ia, o ia o lo MALOSI, ile tinu, ma lo MALOSI whale nganga. Man via tele te savalinga le Fatu tua, tātou savavali ma le loto te tele, tātou whamoe moe o ia le whamasino ami e tonu, na te whamasino ina lo tātou o langa usitai ma le le usitai, i lono whina ngalo man via tele, ia le tātou savalinga whale nganga, ma na ia le pese lea, sa uswina, pe solo mai maunga, ia e Luruina foi me uma e tu mau wale ori o le tangata o le tua i le tua pe a fantasi mai le tua ia manuia tele e tātou wholaunga tātou wanga foi mole visi masi man tau sang fau ia manuia tāpenanga o e foi fau malanga ia manuia whainga malanga o e foi le a whamuli ia manuia tātou halo Dewa yaso, ya fa uma toi foi tato o nanga. Ya fa ftai mo le mai maka. Nang lang mai ya fa malusia loto tele. Lo so fu IEOVA. Lo tato pule awao le tu pule awao. O ia lo tato MALOSI. The sovereign law is my strength. Fa ftai le tu le upu. O mato wola i se o langa fa ingata ma le telo fa fita uni. Tele foi o lele ami o tonu, whai unga ma whamasinonga. Tele foi o tusi lima ma tua inga. Ia mātou talo. E te me o mai ai fi tāma te ti ngā ma
ma whatianga ngase foi o mawhawhitau. Ona tau aule na umana mātou fia ia te oi. A leo to ia o mai Sapakuka, lau perfeta. E ui ana whasea mua to a usitai ia. Ia vea leo se lui tamo i mātou usitai. Mua na mātou whasea lea. Ia mātou loa e a mio tonu lava oi le tua. E te pule a wau. E te whaia whai unga tonu le tua. Ma e tonu lava oi te whaasala le sala. Te le fia le sala. Ma e te inu foi le tangata e ola le sala. A vea lea ma manatu. E whai loa ia i mātou. O eo le tua mio tonu. E te alofa. Ina ia la vea i mātou. Ina ia maua i mātou le manuia atari. Aftai te mawa, aftai ngang pa ia lo fi soswan mai. Ia o moli lo ngang fi au fi ngalo maloto le o whalongolongo ma le o whatotua. Ia mātou loto te tele. Soifua oe le tua. Pule a wau o lo mātou lii. O lo mātou malosi lea. Manuia le neia o unanga. Manuia i mātou umalava whaftai ono Yesu. Amen. Amen.